Gok ton di pagbadia ma Jesus mulak sian aik Jordan. Kabe dilihat tonton di ibana di halongonan. 40 agi leleng na. Dia junisi polisi ibana. Sadok nang mangan ibana manipat akka agi jadi dung magu jungi malemai di lala. Kabe di dok si polisi ma tu ibana. Anggona tutuho anak ni debata. Dokon mabatuhon kabe roti. Dia lusi Jesus ma ibana tak sugat do. Apala holan si panganon hangoluan ni jolma. Nasa hata ni debataro. Dungi di togon ma ibana tu na humisat. Di patuduhon ma tu ibana suri hajau na di tanah on di bagasan sakidok mata. Laos di dok sibolis ma tu ibana. Tu mahale honoku sa suri naon gonggomanmu. Go di hasangapon nai. Ai tu au di pasahati. Cala hulio di tu silomo ni kohaku. Di homa isa luhut anggo ulu homaksong batuau. Jadi dia lusi Jesus ma ibana tak sugat do. Tuan di batam do sembaumu sasada ibana do sioloanmu. Gabe di togion do ibana tu Jerusalem. Di pajong-jong ma ibana tu palas-palas ni bagas jugo. Los di dok ma tu ibana anggo anak ni debata do ho. Dabuhon ma dirim sionon tutogu. Aina tak sugat do. Dohonon na do. Aka sugu-suguan na tengok tuho asa diramoti ho. Jadi tangan-tangan non nasida doho asa unang tak tuk-tuk pat mutu batu. Alai di alusi Jesus ibana muse di dok do dang jadi ujunanmu Tuhan de batam. Dong di paujong si polisi sude pangujunani di tadikon ma ibana pai mago tikina muse mago gonto di go Jesus muse tu Galilea jadi sagma bagi tanah tu sude lewat humaliangi. Mangajak do ibana di akapa guguan nasida jadi saluhut do mamuji ibana. Jadi go ma ibana tu Nasaret huta hago dengan na mangihuton haso malan na lau do ibana tu paguguani jupa agi sabat jadi jong ma ibana naing majaha. Kabe dilihat matu ibana pustaha ni panugang ni si Jesaya diuka mai cari dapat mata nama na tak sugat songonon songgop do tuau to diri Tuhani ai di mia hiroau mambuan bagi tanau di tuaka na pogos disugu doau mama kita tuaka na tak hurung asa malua tuaka na mapitung asa magnida baluahon akan nagino sagosa mamagi tahun pakasini ko haun ni Tuhani ditutup ma pustahai di paulak ma tu paghobas laos hudul ma gabe nonol ma dopa ibana mata ni sude na di paguruani. Jadi di hatahon ma tu nasida sadario do cupang na tak sugat odeng di na binege munai. Sasude do manoho ibana jala longang bedo ubegi hata na tabu na hinata honna kabini nama da anak ni si Joseph ibana jala didok ibana matu nasida dohonan muna do nian tuau hata ni umpamaun pamaru ma dirim alidatu akan nahu begi hami na binihenna akan nahu begi hami na binahen mi di Kapernaum laos bain ma i dison di huta hago nangan mon jadi dokma si tuto do hatakot tu hamu tung naso maksangap do panugigang anggo di luat hago dengan na sitong do na hudok kon tu hamu lando nian bogu nama balu di bangsa Israel di tikinis Elia di nama nitak langit tolu tahun ono bulan lelingna ujung masa halio putik di sadok tanon. Alai dang tu manangise nasida di sugu Elia tung tu sakpat do na di luat Sidon tu sada bogu nama balu la donian dahuliton di bangsa Israel ditikin ni panuyugigang si Elisa alai dang adong agia ise nasida di pamalum hola sina aman halak Syria ido jadi kok rimas ma nasida sude na di paguan ni begesa do nasida di pabari ibana sian hutai di togu ma ibana tutolping ni dolok o jahan ni huta nasidai lau magulak kon ibana siani alai mamulos to ibana sian tonga nasida laos siani.
Jadi tuat maibana tu huta Kapernaum na di Galilea, iajar himana sida jumpa hari Sabat. Gabe longang do rohana sida umbege podana ay magsahala do jami tanai. Jala adong ma di paguruan sada harap waktu di nahudag magsuara na gogo ma dianggukon. Oi Jesus nasian Nasaret, maghua ho tu hami, nagodo ho habe mangago hami. Utada do ho na Maria ni debata do ho. Alai di sungkai ki Yesus ma do ibana dirok ma sip ho. Ruag ma ho sian ibana. Jala tu tonga ima di sapato to di nahodari ibana lo ruag nang mahua ibana di bayan. Jadi longang ma rohana sida saluhutna gawe masih padohan mana sida na boha doon magdongan huaso do gogo dipaksa akatot di nahoda gabe ruag do jalasag mabagitada tunasa inganan humaliang bohat ma ibana sian paguruani gawe masuk ma tu jabu ni si Simon ia simatua bogu ni si Simon posa do pane-panena jala ditaringoton mana sida tu ibana. Jadi dijonohi ma ibana sida disonggahi ma pane-panei gabe lau mai jala manigo hehe ma ina-inai makobasi dina sida duk sudut mata niari di paboan be matu ibana na maksaitna na maragam-ragam niaena jala tu nasida sada-sada diapeo nibana tanganna lau pamalum nasida sia torop nasida maguaran akasibolis na manapiak matok anak ni dibata doho gabe disonggahi do nasida dang di luas nasida pabuahon naung diboto Kristusi ibana alai ditorang niari nai bukan ma ibana tu halongonan ia na toropi dilului jala didapoton ma ibana lau mangapa ibana nian unang lau sian nasida alai didok matu nasida ikon dohot do tu akka huta na asingu bagiton hakajon ni dibata ai alani ido au disuruh cara magjamitai do ibana diakap paguruan na di luar Galilea.